Nyob zoo, nyob zoo rau hnub no na. Hnub no kuv tus nyab Yaj Sua Vaj nws mus hais hais kwv txhiaj rau zeeg kawg no lawm es hnub no nws ho yuav ua ib pluag mov noj es yuav yaum kom peb mus koom nws noj no ces kuv yuav mus saib nws, kuv yuav mus nrog nws noj mov ua ke, mus nrog nws koom noj ua ke na. Es nej los caum kuv los koom kuv, kuv coj nej nrog kuv mus, mus nrog tus nyab Yaj Sua Vaj noj mov ua ke na yom. Kuv yuav mus hauv no lawm hauv na, nqes saum tsev lawj no rau hauv na yom. Hnub no ces tshav tshav ntuj li, tshav tshav ntuj li. Kuv yuav mus koom tus nyab noj su na, es nej los koom kuv nrog kuv mus, mus saib tus nyab Yaj Sua Vaj, mus nrog lawv noj su na yom. Nws mus sib sib tw kwv txhiaj tav no ces txog zeeg kawg lawm ces nws ho yuav ua ib pluag mov rau peb noj koom kev zoo siab no ces kuv yuav mus nrog nws noj mov na. Kuv tuaj mus yuav tshwm kev loj na, tuaj mus yuav tshwm kev loj lawm os. Es kuv yuav mus ntawm no rau nrad na, kuv yuav mus qhov no rau puag nrad, mus rau nram tus nyab Yaj Sua Vaj na yom. Yuav mus rau puag nram tus nyab Yaj Sua Vaj na. Tus nyab Yaj Sua Vaj lub tsev nyob deb puag nram ub na. Yuav mus ib me pliag mam txog thiab na yom. Tuaj txog no lawm na, tuaj txog ntawm peb lub plawv zos lawm, ziab pob kws ntau heev, pob kws ntau heev tej no. Kuv yuav mus qhov no rau puag nrad, mus lawm puag nram nyab Yaj Sua Vaj lub tsev. Ob tug tod los tab tom yuav mus nram nyab Yaj Sua Vaj thiab na. Peb yuav mus nrog nws noj mov ua ke na, mus saib saib nws ua dab tsi rau peb noj na yom. Mus no rau nrad ces mus ib me pliag thiab tes txog nyab Yaj Sua Vaj lub tsev na. Nej ua siab ntev los nrog kuv mus saib nyab Yaj Sua Vaj na, mus nrog nws koom kev noj mov ib pluag na yom. Nws lub tsev nyob nram no na. Txog ntawm nyab Yaj Sua Vaj lub tsev na. Nws lub tsev nyob tom no na. Lub tsev nyob ntawm na. Yuav mus hauv tsev saib. Tuaj txog lawm, tuaj txog hauv nyab Yaj Sua Vaj lub tsev os. Tuaj txog nws lub tsev lawm. Nws twb ua txhua yam tiav tiav na yom. Ua txhua yam tiav tiav lawm. Tuaj txog nws lub tsev na. Nyob tsev xwb los tuaj txog na. Txog lawm ob peb leeg na. Ob peb leeg lawm cov txiv tsev twb tuaj ob peb tug thiab. Ob peb tug ua ntej lawm, Hmoob tsis tau tuaj txhij. No ces peb tab tom nce tsum zom zaws na. Yuav tsum zom zaws. Tus no yog Ntxawm Vaj na. Peb tab tom nce tsum zom zaws ces tus no yog Maiv Ntxawm Vaj. Ces peb tab tom nce tsum zom zaws yuav nrog nyab Yaj Sua Vaj noj ib pluag su na yom. Lub tsev me me thiab ces tshuav ob peb tsum nyob sab nrad tsis pom lawm. Ho peb noj ob tsum pem toj no na. Ua tej zaub mov cuag no na. Nqaij li nqaij, zaub mov li zaub mov, thaj li thaj na yom. Yam ntau heev na. No yog nqaij os txhiab, nqaij qaib nqaij os txhiab na, ntau tshaj li. Zoo siab li tus nyab no. Lawv mus sib sib tw kwv txhiaj ces tso txuj ci mus thoob ntiaj teb ces thiaj tau nqaij tau mov los noj ces thiaj tau tuaj hu peb na. Nej los caum caum saib peb nrog nyab Yaj Sua Vaj noj zaub noj mov thiab tej qab zib tej na yom. Me dib me thaj. Cov no yog dib, cov tom no yog thaj, cov pem no yog nqaij os nqaij qaib li na yom. Cov pem no yog npias thiab dej qab zib txhua yam na. Nyab Yaj Sua Vaj tus txiv yog tus zaum tim txaj tid na. Peb coob coob los khoom noj ua ke os. Thawj zaug es peb tsis khoom tuaj nrog nws noj ces nws tu tu siab ces zaum no ces tuaj nrog nws koom noj ib pluag mov ua ke na. Nrog tus nyab Yaj Sua Vaj noj lawm tiag tiag na. Tus nyab Yaj Sua Vaj. Tsis muaj Hmoob tuaj ces peb tsam no ces tav su 12 sij ntaus ces Hmoob tsis tuaj ces peb noj peb lawm xwb na yom. Peb noj peb lawm xwb. Peb haus dej qab zib xwb na. Tus nyiam haus npias los haus, nyiam haus dej qab zib los haus li na. Peb ces peb haus dej qab zib xwb. Nqaij txhiab nqaij hau na yom, ib pawg nqaij txhiab pawg nqaij hau. Cov no yog dib ua dej. Li no ib ntsis muaj dab tsi ces kuv mam li ho muab tso rau peb saib dua na. Tus no nyab Yaj Sua Vaj niam, tus tom ntej nyab Yaj Sua Vaj tus niam ntxawm. Tus pem no kuj yog nyab Yaj Sua Vaj tus niam ntxawm thiab. Tus no kuj yog nws cov phooj ywg cov niam hluas na.